Mga amiga, gamito na sad nako ang akong magic silig nga molupad no kay na ako'y importanteng limpyuhan karon kay grabe ka bagnot na gyud sa akong palibot. Nangataktak na intaw ning mga dahon-dahon diri ano so gahinahinay jud ko diri og silig-silhig kay para malimpyo lagi para nindot kay tan-awon ang palibot. Kaning manilig po ta mga amiga no kay usa pod ni siya maka-exercise sa atong panlawas nga mogawas atong singot, atong kusog, mainat-inat atong mga kaugatan, mga kabukogan. Pero intawon mga amiga wa jud intawon ko na mayat mga amiga kay kusog lagi ta mo hab-hab. Basta na ay sudan or maskin walay sudan mukaon jud intawon ni mga amiga dili gyud ni basta-basta gyud. So grabe jud kadagan sagbot diri klase-klase lang jud ning dahon diri ano kay kaning mga hangin jud kay maabot jud diri so, kay daplin-daplin ra lagi sa kalsada mga amiga no so hapit na jud ko intawon mahuman ani nga times diri dapita isiminto-siminto ni siya na diri sa ubos mo ni ang yuta no murag balason siya nga yuta baka naagi mo ni siya og nahagbungan siya og mga balas baka to nagsiminto ang mga nagatrabaho sa una diri sa may karsada. So ako nagipaibot ang mga sagbot nga gagmay diri no kay grabe jud manurok ang mga sagbot diri ang mga amiga. Usahay ako lang jud pang ibton panggunahon basta na ako'y time no. So daghan jud kay mga agi diri ang mga sakyanan kay kabalo mga amiga is daplin ra jud in town ko namuyo sa karsada ra jud in town. Amo aning balay pero dili ni among yuta. Igo ra in town minamuyo diri in town. Nagedad na jud kog 33 mga amiga pero wa jud ko intaw na pundar nga mga kayutaan sa Ginoo ko kano sa pagka nagampo pud intawon ko nga makakabuot pug kog maskin luti ra mga amiga no para mabalayan maskin payag-payag lang no para namatawag jud ato ang mga amiga no nga wala jud makailog ba nga walay magpahawa sa ato kay lisod jud ning mamuyo ra tag dili jud atong kaugalingon no kay wa ta kabalo puhon basin kuwaon ba nya wa natay kapuy-an maglisod tag pang minabuhi mao nang ningkamot jud ko diri sa Facebook basin pohon-pohon makaluy-an jud intaw ni akong mga videos ma-viral ni magkasahod ni nag-focus jud ko diri mga amiga no maskin usahay makaingon kog ulaw akong ginabuhat no pero laban lang mao ni akong gamit mga amiga nga daspan no balde kay wa man jud lain ma daspan kay naguba lagi dali ra magub-an so ako pa nang gisilig-silig og maayo diri kay mga abog-abog ako jud nang gitilok para limpyo good kanunay mga amiga so ako na nang gipamunit mga amiga kay gusto na ako may slide ang langaw. Pero mga amiga mo jud ni akong tirada no dili jud ko arty mamunit jud ko maski unsa nakahugaw dira basta malimpyo lang jud ilabay na jud na ako mga amiga para manauban na jud na ako ang mga sagbot kay para malimpyo na jud so mao lang ni mga amiga salamat.